Obat tradisional yang dapat membantu menyembuhkan batuk. Obat tradisional batuk 1. Madu dan lemon, campurkan 1 sendok makan madu dengan 1 sendok makan lemon. Aduk rata dan minum 2-3 kali sehari. 2 jahe dan gula merah, rebus 1 ruas jahe dengan 1 sendok makan gula merah. Minum 2-3 kali sehari. 3. Daun sirih dan kapur sirih, rebus 1 lembar daun sirih dengan 1/2 sendok teh kapur sirih. Minum 2-3 kali sehari. 4 kunyit dan susu, rebus 1 ruas kunyit dengan 1 gelas susu. Minum 2-3 kali sehari. 5 bawang merah dan gula merah, rebus 1 siung bawang merah dengan 1 sendok makan gula merah. Minum 2-3 kali sehari. 6. Daun alang-alang dan gula merah, rebus 1 lembar daun alang-alang dengan 1 sendok makan gula merah. Minum 2-3 kali sehari. Peringatan, pastikan Anda untuk berkonsultasi dengan dokter sebelum menggunakan obat tradisional. Jangan menggunakan obat tradisional sebagai pengganti obat modern. Jangan memberikan obat tradisional kepada anak-anak atau orang tua tanpa konsultasi dengan dokter. Semoga bermanfaat.